Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero la Chinayi pa 1 January chaka cha 2026. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Numeri, Numeri mutu wa 6 kuyambira ndime ya 22 kulekeza 27. Ndipo mawu achiwiri akuchokera m'buku la Agalatiya, Agalatiya mutu wa 4 kuyambira ndime ya 4 kulekeza 7. Ndipo mthenga wathu wabwino kuchokera m'buku la Luka, Luka mutu wa 2 kuyambira ndime ya 16 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damiano Chitha kuchokera ku Holy Rosary Likuni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Numeri kapena kuti Chiwerengero. Chauta Mulungu adati kwa Mose, Uza Aroni ndi ana ake kuti azidalitsa Aisraele motere, Chauta Mulungu akudalitseni ndipo akusungeni. Chauta Mulungu akuyang'anireni mwachifundo, ndipo akupatseni mtendere. Umu ndimo mmene adzatchulire dzina langa pakati pa Aisraele, ndipo Ine ndidzawadalitsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a m'kalata ya Paulo Woyera kwa Agalatiya. Abale, nthawi itakwana, Mulungu adatuma Mwana wake. Mwanayo adabadwa mwa mkazi, ndiponso adabadwa woyenera kumvera Malamulo a Mose. Adachita zimenezi kuti akaombole amene anali akapolo a Malamulowo, ndipo kuti potero tisanduke ana a Mulungu. Pofuna kutsimikiza kuti ndinu ana ake, Mulungu adatumiza Mzimu wa Mwana wake m'mitima mwathu, ndipo Mzimuyo amafuula kuti, Aba! Ndiye kuti, Atate. Motero sindiwenso kapolo, koma mwana. Ndipo popeza kuti ndiwe mwana wake, Mulungu adakusandutsanso mlowachuma wake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Mthenga Woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu, Ambuye. Angelowo atachoka kubwerera kumwamba, abusa aja adapita mofulumira nakapeza Mariya ndi Yosefe, atagoneka mwana wakhandayo m'chodyera choweta chija. Pamene adamuona, abusawo adawafotokozera zimene mngelo uja adawauza za mwanayo. Onse amene ankamva ankadabwa ndi zimene abusawo ankawasimbira. Koma Mariya adasunga zonsezo namazilingalira mu mtima mwake. Pambuyo pake abusa aja adabwerera akuyamika ndi kutamanda Mulungu chifukwa cha zonse zimene anali atamva ndi kuziona. Zonse zinali monga momwe mngelo uja adawauzira. Patapita masiku 8, mwana uja adamuumbala namutcha dzina lake Yesu. Dzinali ndi lomwe lija limene mngelo adatchula Mariya asanatenge pathupi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero ndi pa 1 January chaka chatsopano cha 2026, tsiku loyambirira mu chaka chimenechi. Lero ndi tsiku lakuti ngati anthu tikuyenera kuti tiyang'ane kumbuyo ndikuona kuti kodi chaka cha 2025 Chayenda bwanji? Ndi ziti zabwino zimene ndakumana nazo mchaka chimenechi? Zimenezi tizichite ngati munthu pawekha, tizichite ngati banja, komanso tikuyenera kuti tizichite ngati dziko. Dziko, tikuona kuti kodi ngati dziko chaka cha 2025 takumana ndi mavuto otani, ndi zinthu ziti zabwino zimene takumana nazo? Pena moyo wathu umativuta, sumayenda bwino chifukwa timalephera kukhala pansi ndi kuona kuti kodi ndikuchokera kuti, ndili pati, ndipo ndikupita kuti. Zinthu zimene timaziyamba bwino, nkupita kwa nthawi ndikupotoka kapena kulephera maloto athu, ndi chifukwa chakuti sitikhala pansi ndikulingalira momwe moyo wathu, momwe ulendo wathu ukuyendera. Chaka cha 2025 chatha, ndipo Mulungu watikomeranso mtima kutifikitsa tsiku la lero la 1 January 2026. Ngati tinakumana ndi zotsamwitsa ngati anthu, zapita. Tiyeni ngati anthu tiyang'ane kutsogolo, chifukwa ndi mwayi watsopano umene Mulungu watipatsa kuti tilowe chaka chimenechi. Kodi zina sizidatheke zimene timazilingalira? Tiyeni tionenso bwino pamene tikuchiyamba chaka chimenechi, kuyamba mwatsopano, kuyika maloto osiyanasiyana, maloto opindulira osati moyo wathupi wokha komanso moyo wauzimu. Tsono tiyamikenso Mulungu. Alipo anthu ambiri amene akadafuna kuti afike tsiku la lero, koma kulibe. Ena anamaliza kale chaka chimenechi, koma zavuta, atisiya, alowa m'manda, sadafike tsiku la lero. Tiyeni tiyimbe nyimbo zotamanda Mulungu. Tsono pamene tikuchiyamba chaka chimenechi, ngati anthu nthawi zina timapanga zinthu kuzipatsa nthawi ndi kuzikakamira pamene palibe phindu lililonse limene tikupezapo pa zimene tikuchita. Tayesetsa kupanga zinthu zomwezomwezo chaka cha 2025, tidayesetsa kuyikapo nthawi, tinayesetsa kupereka busy ku zimenezo, koma kufika kuti tamaliza chakachi, palibe phindu lililonse limene tikhoza kuliloza kuti koma zimene ndimapanga zija ndapindula izi. Ngati mabanja, mwina pali makhalidwe osiyanasiyana amene tawachita koma sadatipindulire. Ngati dziko, pali kachitidwe ka zinthu kamene tayesetsa kupanga motero koma sizikutipindulira ngati dziko. Kodi ndife ana a sukulu, maphunziro, tayesetsa kuwotcha masukulu, ayi ana awotcha sukulu, ayi ana awotcha sukulu, kufika tsiku la lero chaka cha 20 cha 2025 chatha, ndi ana omwewo amene lero akusowanso masukulu akuti aphunzire, akusowa pogona, akusowa pokhala kuti aphunzire. Makhalidwe amene ana a sukulu tawakakamira kwambiri ndi kuwachita ngati zinthu zabwino, koma sizidatipindulire. Lero pa 1 tiyambirenso 1, kupereka mphamvu, chidwi ndi ntchito zathu, mtima wathu ku zinthu zimene zikhoza kutipindulira. Ndipo pamene tikuti 1, timpemphe Mulungu kuti nafenso akhale naye pa 1 ameneyi. Tiyitane Mulungu kuti akhale ndi dziko lathu la Malawi pamene tikuti 1. Ife tonse amene tayesetsa kuchita zinthu Maubwezi amene sadatipindulire, ntchito zimene sizidatipindulire, tikhale pansi ndi kuwerenga kumene tikuchokera, ndipo kenako tinene kuti 1 ndi kuyambanso mwatsopano. Kenako tikuona kuti mu mthenga wabwino umene wawerengedwa, abusa azoweta amene adalandira uthenga kuti kunjaku kwabadwa mwana akutionetsa khalidwe lofunikira limene tikuyenera kuti tilinyamule lero pamene tikuti 1. Pamene anjelo adawaonekera ndi kuwauza kuti kunja kuno kwabadwa mwana, akuti adanyamuka. Pamene anjelo adabwerera kumwamba kuwapatsa uthenga ndi kubwerera kumwamba, akuti iwo adanyamuka mofulumira. Alandira uthenga ndi kunyamuka pomwepo mofulumira kukaona zimene anjelo awauza, ndipo akuti adakapeza monga momwe mnjelo uja adawauzira. Ndikukhulupirira kuti akadauzidwa uthenga kuti kwabadwa mwana, umboni wake kuti mukazindikire mukapeza mwana atagona mchodyera cha ng'ombe, iwowo ndi kunyamuka mwezi wa mawa wake kukaona mwanayo, mwana sakadakamupeza. Akadanena kuti ayi, tipita mlungu wa mawa, wiki ya mawa tikamuona mwanayo, mwana sakadakamupeza. Akadanena kuti a tione, tiona, tikamuona, tipeza nthawi tikamuona, mwana ameneyi sakadamupeza mchodyera cha zoweta zija. Koma adanyamuka mofulumira atamva uthenga wakuti kunja kuno kwabadwa mwana, ndipo chifukwa adanyamuka nthawi yomweyo adakapeza monga momwe mnjelo uja adawauzira. Lero pamene tikuti 1, abale okondeka, tiyeni tiphunzire kulemekeza nthawi. Zinthu zina zakanika chifukwa chakuti anthu ambiri sitikwanitsa kugwira ntchito ndi nthawi. Pena anthu timapanga zinthu mwakaulesilesi, timapanga zinthu mokhala ngati nthawi ikutidikira. Moyo wathu wauzimu sungayende ngati tikupanga zinthu mwa ulesilesi, chifukwa pali zinthu zina zimenera kuti uzikane lero. Pali makhalidwe ena amene ukuyenera kuti uwasinthe lero, uwasinthe mofulumira. Ukapanda kuwasintha mofulumira, aleka kukuchititsa mantha. Anthu onse amene lero lino ndi otukwana kwambiri ndi anthu amene adayamba ndi kumachita manyazi, kenako kuchitanso kuti asinthe kulephera. Lero palibe vuto lililonse limene amaonapo pamene pakamwa pawo patuluka phuzo, chifukwa chakuti nthawi yakuti asinthe, adzidzimutse adalibe. Lero adapitilira. Tinyamuke mofulumira kuchita zinthu. Tichite zinthu ndi nthawi. Kupanga zinthu monga abusa aja, kupanga zinthu moyikirapo mtima. Uthenga wabwera pomwepo, tiyeni tinyamuke tiyende tikaone zimenezo. Lero abale anga okondeka ndi 1, tiyeni 1 tilemekeze nthawi. Tiyeni 1 tichite zinthu moyikirapo mtima. Ndipo pomaliza akuti abusa amenewa ataona zonse monga momwe zilili, adakondwera kwambiri, ndipo adanyamuka kubwerera akutamanda Mulungu. Pali ubwino ochita zinthu ndi nthawi. Pali ubwino ochita zinthu moyikirapo mtima, ndikuti Mulungu amatilipira nthawi zonse ndipo amakondweretsa mitima yathu. Ndipo lero mwapadera tikuchitanso chaka cha Amayi Mariya, chaka cha Amayi Mariya, amayi a Mulungu, chifukwa ku Khrisimasi konseku kumene tikuchokera kudzafika pano ndi Amayi Mariya amene adasunga Yesu Khristu Mulungu mwini m'mimba mwawo, ndipo adavomera kuti ine ndikhala mtumiki Kuti kumwamba ndi pansi zikumane kudzera mwa ine. Choncho lero mwapadera tiyeni tiyalemekeze amayi Mariya, amene ndi Mulungu mwini, amene anene kuti ndinu wodala. Ndipo angelonso akumpatsanso moni omwewo, tikuoneni, Mulungu akuchitirani zachifundo. Mulungu adayamba mwini kumlemekeza amayi Mariya polola kuti mwana wake mmodzi yekha abadwe kudzera mwa iye. Tiyeni tsono tialemekeze amayi Mariya, amene Chauta adayamba kutitsogolera poyamba pomsankha pakati pa akazi onse, kumdalitsa kuti anyamule mwana wake. Ifenso motsatira momwemo tialemekeze amayi athu Mariya, amayi a mpingo, mfumukazi ya mtendere. Amen.